Ouais. On va commencer une émission, là ? Oui, hein ? On va commencer notre émission. Voilà, lé bon. De l'année. Ok. Première émission de l'année. Première émission de l'année. Tu vas le faire avec moi, alors ? Oui, je vais le faire avec toi. Ok. Bonjour à tous et merci d'être avec nous en ce début d'année 2022 où c'est une de nos premières émissions tournées en tout cas en 2022. Et j'ai le plaisir de partager cette émission cet après-midi ici même à Bassin Labou avec Julie, Julie Apavou, que vous connaissez bien sûr. Alors Julie, comment ça va ? Bonjour, ben ça va très bien et encore bonne année à tout le monde. Merci, merci. Ou koné ke nou na tout le mois de janvier pou souhaiter la bonne année à tout le monde, hein ? Tout à fait, oui. Voilà, voilà. Aujourd'hui, l'émission, c'est une émission musicale. Oui. Parole d'artiste. Parole d'artiste, tout à fait. Une de nos plus vieilles émissions. En tout cas, la plus vieille émission de la télé s'appelait Koz pou nou. Oui. Oui, mais après, là, depuis l'année dernière, on a arrêté Koz pou nou, on a arrêté l'artiste de la semaine, et on a arrêté toutes ces émissions-là pour se consacrer vraiment à une seule et même émission, qui est Parole d'artiste. Parole d'artiste, tout simplement. Voilà, hein. On a voulu éliminer tous ces condensés d'émissions pour le rassembler en un et seul même titre, qui est, comme tu l'as dit, Parole d'artiste. Voilà, bien entendu, parce que toutes ces émissions-là étaient plus ou moins semblables et on s'est dit que aujourd'hui, ben, c'était mieux de réunir à une seule et même émission. Et puis, on a tellement d'artistes à La Réunion, et non pas seulement à La Réunion, mais ailleurs aussi, qui vont et viennent ici sur ce plateau mythique de Bassin Labou. Oui. Regarde ce plateau-là. Richard, fais-nous un grand plan, s'il te plaît. Voilà. Hein, il est pas merveilleux, ce plateau-là ? Ah, mais c'est un super plateau. Hein ? Et on signale à tout le monde qu'on est dans l'après-midi. On est 2 heures de l'après-midi, là, hein ? Oui. Hein, et on voit, bah, on a mis des rideaux parce que l'après-midi, on a des petits problèmes de soleil qui rentrent. Oui, c'est au niveau de la luminosité, donc il faut essayer d'arranger ça un petit peu. Donc on l'a fait avec nos moyens. Voilà, c'est le problème de tourner à l'extérieur les après-midi. Voilà, donc on a mis des rideaux noirs, ce qui permet vraiment de concentrer la lumière sur l'intervieweur et les interviewés. D'accord. On sera deux intervieweurs cet après-midi. Tout à fait. Parce qu'on a pas mal de personnes aussi qui vont passer. Et tout à fait. Et nous avons donc des artistes, comme tu l'as dit, qui viennent de La Réunion. On a aussi de nombreux artistes qui viennent des Outre-mer. Mais là, aujourd'hui, on va aussi se focaliser sur des artistes qui viennent de métropole. Voilà, on va commencer la première partie de l'émission, si tu veux bien, Julie, sur ces artistes qui sont réunionnais, mais qui ne vivent pas à La Réunion. Oui, ben, qui vivent en France, d'ailleurs, hein. Voilà. Ils sont tous là, là. Et qui reviennent, voilà. Ils sont tous là. Il y a Titi de l'autre côté. Bah, je vois que Titi, parce que Titi, il est pas là. Dans un instant, on va le voir. Titi, pas Titi Gros Minet, hein. Non, pas Titi Gros Minet, mais Titi Bonbon Banane. Et mi adore sa chanson. Et à chaque fois, c'est un plaisir de voir Titi sur notre plateau. D'accord, d'accord. On aura l'occasion à l'instant de voir tous ces gens-là. On va parler un petit peu de musique. On va parler de la musique de La Réunion, vue d'un œil extérieur, c'est-à-dire cette musique réunionnaise vue très loin, à 13 000 kilomètres. Qui s'exporte aussi, qui va très loin et qui marche aussi très bien d'ailleurs. D'accord, d'accord. Et pour une fois, hein, pour une fois, en 2022, tu ne vas pas être à droite ni à gauche, mais c'est vraiment une première. Depuis 14 ans, tu l'as jamais fait. Tu seras au milieu, ici, sur cette place-là. Richard qui nous fait un bon plan là. Regarde là, Richard, là-dessus, là. Et c'est toi donc qui vas animer cette émission, ces interviews avec ces artistes. Waouh, d'accord. Bon. Ben, on va essayer en tout cas. D'accord. Hein ? Ok. La di pa kapab, lé mor san éséyé. Ben oui, pourquoi pas. Lé bon, ok. On y va tout de suite ? On y va, c'est parti. Lé bon. Alors, on écoute une petite musique là, bon, qui est une musique de David Luiz, hein. Oui. Hein, que Richard a déjà calé. Le temps de regarder, d'écouter cette chanson-là, et on revient après. Lé bon ? Pas de souci. À tout de suite. Allez, c'est parti. Lé pa fasil pou avansé. Kan ou voi sèrtin lé la, lé zis pou kritiké, difisil pou trouv la pé. Moin, sak mi vé, sé viv dan la trankilité. Moin, mi anvi pa sak ou néna. Alor lès amoin mèn mon konba. É moin, mi di, tank ou néna anvoyé, é mèm si i fo alé mèt tout zafèr dan kroizé. Rod in moiyin pou éséy fé désann amoin. Olié d'okip amoin, alé sogn ton fami. Lès amoin dan mon koin, ma pa domann aou rien. É si ou lé pa bien, dan la mèr alé pran in bin. Olié d'rod in moiyin pou éséy fé désann amoin. Éséyé, si éséyé. Sé sak ou la fé, pou éséy fé désann amoin, partou sa mi la pasé. Domoun i di ke ou détès amoin. Pourtan ma pa fé aou rien. Kritik amoin, fé désann amoin, ladan ou gingn pa rien. Kontinié fé amoin di mal, si i fé aou di bien. Mé oubli pa provèrb, i di in zour i apèl domin. Mé olié d'okip amoin, alé sogn ton fami. Lès amoin dan mon koin, ma pa domann aou rien. É si ou lé pa bien, dan la mèr alé pran in bin. Olié d'rod in moiyin pou éséy fé désann amoin. Olié d'okip amoin, alé sogn ton fami. Lès amoin dan mon koin, ma pa domann aou rien. É si ou lé pa bien, dan la mèr alé pran in bin. Olié d'rod in moiyin pou éséy fé désann amoin. Olié d'okip amoin, sogn ton fami. Lès amoin dan mon koin, ma pa domann aou rien. É si ou lé pa bien, dan la mèr alé pran in bin. Olié d'rod in moiyin pou éséy fé désann amoin. Olié d'okip amoin, alé sogn ton fami. Lès amoin dan mon koin, ma pa domann aou rien. É si ou lé pa bien, dan la mèr alé pran in bin. Olié d'rod... Eh ben, nous revoilà, Julie. Hein ? Oui, tout à fait. Après cette chanson de David Louisin. Et après, ben, il y a Titi qui nous a rejoint. Il y a Titi. Coucou Titi, comment il est ? Bonjour Julie, bonjour Jean-Claude. Bonne année. Bonne année à toi. Merci. À vous aussi. Meilleurs vœux. La santé d'abord, hein. Oui, oui, oui. Après, mais pourquoi tu te dis la santé d'abord ? Parce que sans la santé, ou gingn pa travay, ou gingn pa fé rien. Ouais. Si ou na pa la santé, mé si ou na pa in pé larzan, ou gingn pa ashté in pé la santé ? Oui, i ashté pa sa ? I ashté pa. Non, i ashté pa, i ashté pa. D'abord la santé et après l'argent, c'est vrai. Ouais, ouais, ouais. Non, mé apré, bon. Tout bann gro milionèr fine mor la, la, té fini, anou té pi la, nou, si ou na tèst la santé. Ou koné l'expression qui dit qu'il ne faut pas être l'homme le plus riche d'un cimetière ? Parske kan ou lé dan le simetièr, ou pé èt rish, hein, si na pi rien. Bah, c'est exactement ça. Voilà, exactement. En tout cas, nou lé kontan d'avoir aou la cet après-midi pour 5 minutes discuter un petit peu avec ou de, de ton projet musical et de son parcours musical. Voilà, et surtout de cette envie que la pous ali d'aller en France là-bas, là. Ah oui, ben là, c'est la dernière nouvelle que ma la apri, Titi. I fé in an la an Frans. La di konmsa, na ke lé zinbésil i sanz pa. Ah. Oui. Ou anvi voir ayèr, alé ayèr. Ouais. Défoi, La Rényon, ou pas isi, ou pas a gosh, ou pas a droit, ou koné tout La Rényon, hein. Ouais, ouais. Oui. Mé défoi, ou anvi alé pli loin, rod in pé d'ot orizon. É laba, ma koni d'ot mantalité, d'ot fason de viv, d'ot kréol. Néna in ta kréol La Rényon, hein. Ouais, ouais. I lé laba, hein. É, ben, i fé plézir. An tou ka, mi donn azot in ti koukou osi. É de koté de la Vendée, de Nantes laba, é mèm dan Paris tout. Ouais. É, ben, i fé plézir d'èt laba. Dakor. Ah. Konbien d'tan laba la ? In an la. In an. In an. Ouais. É kosa la pous aou, a in moman doné, de dir ke, eh ben, mi sava laba ? É moin, ma la parti laba, franshman vérité, parske ou koné, a in moman doné, ou anvi sanz d'orizon, ou anvi voir familialman, ou anvi voir d'ot shoz, ou anvi sort in kou dan tout sé la di la fé ke néna La Rényon, ou di, té, alé, tant lavantir. C'est ça. É moin lé kontan d'avoir tant sèt avantir-la. Ah, ouais, ouais. É Julie, é o nivo mizikal, mi vé dir, kan ou la kit La Rényon, bon, ben, déza, ou lavé sort in trè bo tit, ou lavé sort osi dé album, et cetera. Kan ou la ariv an métropol, èske le fé de soté la mèr, de partir an métropol, sété osi in ouvertir mizikal pou ou ? É moin, pèrsonèlman, moin, mi té kroi pa ke laba, lété ouvèr, osi ouvèr ke La Rényon. Mé koman la ariv laba, mé mi zoué otan ke isi. Parske néna dé zasosiasion partou dan la Frans, ke i invit aou, mé vi k'ou lé laba, mé lé pli fasil osi ke de... Bien sûr. D'ailleurs, nous, on a beaucoup d'associations qui sont en France, là-bas, hein. Voilà, en plus, banna lé la. Hein, comme La Réunion, restaurant comme La Réunion qui est ici avec nous aussi. Voilà, David Duchemin é tousa, voilà, mé kom ou lé laba, bin, i rouv aou dé port é ou lé a koté, bin, ou pran out trin, ou pran out loto, bin, ou sava, ou zoué, é ou rankont dé Rényoné é i fé osi plézir ke ou zoué isi. Ouais, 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 ouais. Sé in ot anbians, mé lé valab. Hein, hein. Julie, ou pans ke laba, li la gingn inspir ali in ti pé pou ékrir dé shanson, non ? Ben, justement, mi noré émé savoir, justement, cette période de covid, la période ke ou la ariv an métropol, est-ce que tout ça, c'était une source d'inspiration pour vous ? Ben, tout, kan ou lé abitié shanté la, la di aou konmsa, ou mont lo mir, si ou mont lo mir, ou lé in mason, la donn aou don, pran. Si ou lé pa in shantèr la, ou vien pa shantèr. Hein. Sa lé dan nout san. I fé pa lo shantèr. Ou fé kom lézot, mé ou sera zamé shantèr. Ouais. Mé sat Bondié la donn aou. Mèm si ou lé métropol, ou lé Zétazini, ou lé an Itali, ou shant mèm. Ou shant mèm. Kom lé shantèr, ou shant partou. Ou shant partou. Hein, lo lié zéografik i shanj, sé pétèt, mé lé pa grav, ou lé shantèr, ou shant mèm. É linspirasion, lé la mèm, mèm, sa i vien tou lé zour. Sat la donn aou, la donn aou, fé pa kom out kamarad. Mé bon, é kan ou shant an kréol laba, bann zorèy lé konpran ? I konpran zot. Oté, kont pa si mi zir. Ouais, si ou zir in kou. Ah, voilà, ouais, ouais, ouais. Ali i fé pa kok o vin, li fé kok o li. Ah oui. Ah, é bon, banna i koné. Ah, banna i koné. Bien sûr. Et du coup, par rapport aux prestations, Titi, mi voudré savoir, par rapport à la métropole et par rapport ici, au niveau de la situation sanitaire, quoi i shanj ? Est-ce que ou na plus de possibilités là-bas ou bien plus de possibilités ici ? Non, lo dé lé parèy, hein, parske lo covid i toush dan tout lo monn an se moman, hein. É apré, bin, i fo aou, mèm si nou pran nout prékosion, nou lé a labri de rien. Ouais, ouais, bien sûr. Donk, mi vé dir aou, laba, an se moman, lo to i ogmant, La Rényon, lo to i ogmant. Oui. Mé nou éséy viv ansanm, mé lé pa pli for La Rényon ke an Frans. É ou ariv touzour a fé in pé de spéktak laba, oubien de manifestasion piblik, privé ? Oui, bien sûr, na dé zanivèrsèr privé, dé fèt é tou. Néna touzour in ti zafèr i trèn, mé ou koné, nou lé la, nou fé, hein. Ou koné, in kréol, kan i di ali vien, li vien, li sava, li. C'est ça qui est bien. Donc, il y a toujours cette harmonie. É la, la dernièr foi, nou té avèk, bin, David Louisin. Nou la parti zoué in ti pé pou bann marmay malad dan lé zopito a Paris é tousa. Mé i fé plézir, ouais, kan ou zoué pa pou dé jan normo, mé ou zoué pou dé jan malad. É la mizik lé touzour la, sa lé, sa va, é i rann sèrvis a sé pèrsone-la ki rotrouv in ti pé de la shalèr de La Rényon aporté laba a Paris. É nou osi, fé anou sho o kèr pou zoué pou zot osi. Ouais, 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 ouais. Julie, nou ariv a la fin de lémision, mé Titi na in morso k'ou koné bien ki apèl Bobo Banane, hein ? Bobo Banane, bien sûr. Sa, sé lo morso ki la fé konèt Titi. Sa, sé, bin, sé in dé méyèr morso, hein, bien sûr. Mé sé pa lo morso ke nou va ékouté, hein, parske bien sûr, Titi arivé laba an Frans, li la fé dé klip an Frans. Bin, voilà, dan la nèj, dan, anfin, mi koné pa si lavé la nèj. Lavé pa la nèj, lavé dolo. Lavé dolo. Lavé dolo. Mé ma pa sot dan lo parèy Cliffhanger, hein. Ah, non, non. Ma arèt koté. Ou la rès a koté, alor. Par kont, la, kékshoz k'ou la fé, sétadir k'ou la pran lo drapo de La Rényon. Voilà, bin, nou mont ke nou lé fièr La Rényon. Ou la montré ke ou lé fièr de La Rényon an fézan se klip-la. Bien sûr. É prèsk tout lo lon de se klip-la, nou rotrouv avèk se drapo de La Rényon. Bien sûr. Voilà, pou porté o é fièr. Moin lé fièr port mon koulèr, moin lé fièr de, on di moin rényoné, ouais. Bien sûr. Mi pas partou, mi mont mon drapo, mi mèt mon triko dsi moin 974. Ouais. O kontrèr, mèm La Rényon, néna demoun La Rényon, i mèt pa zot triko, i mèt drapo malgash, drapo Zétazini. Julie, ou la vi, na rienk demoun La Rényon i mèt pa in triko, hein. Mi mèt mon triko. Non, non, parske la, demoun an Frans i ékout anou, la di konmsa, kan nou lé an ivèr, tann trikoté la, non ? Hein, in triko. In triko, bin, nou mèt nout triko, tout à fait. In triko, in triko, sé in t-shirt, hein. In t-shirt. Ah, moin, mi port mon koulèr partou. Non, parske i fo lo dir. Bon, ou na rézon, Titi. Lé bon, alor. É i fo kontinié konmsa, zistoman, pou nou. Eh ben, merci beaucoup, Titi. Oui. Merci beaucoup, Titi, en tout cas. Merci pour cet échange et bonne année encore à toutes les gens qui regardent anou si Kanal Austral é mi di azot bonne santé é lé rès va ni apré. Lé bon, alor nou fini tout de suite avec ce clip-là, qui appelle comment, Titi ? La Distance. La Distance. Eh ben ouais, c'est tout un programme. 13 000 kilomètres ou 11 000 kilomètres, ça dépend si on habite. Ou abit ousa ? À Nantes, ou ? À Nantes. À Nantes, à Nantes, ou dan l'Ouest, à l'Est. Voilà. À l'Ouest, hein. Voilà. À l'Ouest, hein. Donc, un petit peu plus loin. Voilà. Presque 13 000 kilomètres. Mé nou akèy azot in zour kan zot i vien. Ah bah, avec plaisir, Titi. Avec plaisir. D'accord, alors merci, Titi. Merci beaucoup. Merci azot, allez, au revoir. Merci, allez, à bientôt. Ah, nous nous retrouvons tout de suite là, Julie ? On se retrouve tout de suite. Dans un instant, lé bon ? Prochain invité. Allez, à tout de suite. la i fo alé, laba travay atann atoué. Si ou shoizi ant lamour èk la distans, lé sir ke té va rèsté, laba sé pa out péi. Si ou shoizi ant out kafrine é out lavenir, la-dsi sé ton désizion. Out kèr i apartien k'atoué. Si ou shoizi ant lamour èk la distans, lé sir ke té va rèsté, laba sé pa out péi. Si ou shoizi ant out kafrine é out lavenir, la-dsi sé ton désizion. Out kèr i apartien k'atoué. Kouba ! Laba dèrièr la mèr, péi la fré, lé pa parèy La Rényon, ou pans souvan out ti zil. La nostalzi out ti kafrine, lo kèr lé gro mé fo tenir, o bout diplom i atann atoué. Ou la parti mèt la distans ant lamour, la pasion, ant out travay, la rézon. Ou lès isi out ti kafrine, lé dir mé la i fo alé, laba diplom i atann atoué. Si ou shoizi ant lamour èk la distans, lé sir ke té va rèsté, laba sé pa out péi. Si ou shoizi ant out kafrine é out lavenir, la-dsi sé ton désizion. Out kèr i apartien k'atoué. Si ou shoizi ant lamour èk la distans, lé sir ke té va rèsté, laba sé pa out péi. Si ou shoizi ant out kafrine é out lavenir, la-dsi sé ton désizion. Out kèr i apartien k'atoué. Si ou shoizi ant lamour èk la distans, lé sir ke té va rèsté, laba sé pa out péi. Si ou shoizi ant out kafrine é out lavenir, la-dsi sé ton désizion. Out kèr i apartien k'atoué. Ében, nou rovoila ankor, in, isi a Bassin Labou, Julie. Tout à fait. Voilà. On est là. Et puis après, on parle de ces artistes qui sont en France métropolitaine. Voilà, qui ont quitté La Réunion pour partir en France et puis, ben, aussi, pour se faire connaître, hein, au-delà de nos frontières. Mais l'artiste que l'on a tout de suite là, lui, il est là-bas depuis 41 ans. Ah oui, donc ça fait un petit moment qu'il est là-bas. Une grande famille d'artistes, hein, la famille Ivara. Tout à fait. Jean-Paul Ivara qui est avec nous. Monsieur Jean-Paul Ivara avec nous aujourd'hui. Comment ça va, Jean-Paul ? Bonjour, bonjour, ça va ? Ça va. Merci, merci, hein. Nou lé kontan d'avoir aou aujourd'hui avec nous parce que Julie, regarde sa chemise. Ben, c'est une chemise très tropicale, très colorée, aux couleurs, hein, bien sûr, de notre île. Ouais, ouais. Voilà. Le perroquet, i fé pa pans aou in pé le film Rio ? Rio 1, Ah ben, si, Rio 2. Si, si, mé ma la pans a Rio, justement, ma la di, ah, si, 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 nou lé dan l'exotisme, hein, dans le tropical, tout à fait, oui. Mais Jean-Paul, ou la toujours, après 41 ans en France, comme nous l'a dit Julie tout à l'heure, hein, 41 ans, ou la pa perdu en aucun cas, mais vraiment en aucun cas, cet esprit réunionnais. Ah oui, ah oui, oui, surtout, oui. Non, parske moin na 41 an, moin lé laba. Mi viv toujour a la kréol. Ouais. Mi manz kréol. Mi rigol kréol, apré i fé kréol. Ah, di, ah, bah, di, son madam sé in zorèy, mé son madam i koz kréol plis ki li. Ben, Jean-Paul, alors, comment on vit créole ? C'est-à-dire, quand on cuisine créole, c'est quoi ou entend par cuisiner créole ? Ben, ki di kuizine kréol, ben, déja marmit, pou komansé. Ouais. Ben, apré, ben, ékout, kom isi i fé, ben, Ben, au niveau, par exemple, du rougail saucisse, qui est après tout, hein, le plat, Voilà, voilà, vraiment, rougail saucisse, populaire de chez nous, emblématique de chez nous. Rougail tomate, emblématique. Ben, comment on fait pour trouver le saucisse même de La Réunion ? Ben, ékout, saucisse La Réunion, parfoi nou trish in pé, hein. Oui. Par égzanp, kan nou pran sosis Toulouse, ben, Oui, apparemment, il y a des petites ressemblances avec les saucisses de La Réunion. Oui, c'est vrai, ça ? Oui, néna in resanblans, mé par kont, nou oblizé razout lé zingrédian i prézant La Réunion dedan kan mèm. Ah bon, ouais, ouais, ouais. C'est-à-dire k'ou ashèt lé sosis, sé pou défé lé sosis é ou asézone lé sosis. Par égzanp, koup pa zirof, par égzanp, ou in bon poiv, tousala, ben, i remèt dedan pou redonn vréman in pé le gou de La Réunion. Pour redonner un peu le goût, pour rehausser un petit peu tout ça, alors. Voilà, voilà, quoi. Bon, bah, Julie, c'est une émission de musique, parce qu'on a l'impression d'être une émission de cuisine. Ah ben oui, là, nous, on est toujours dans le culinaire, ouais, ouais, parce que forcément, les deux rejoignent, donc voilà. Jean-Paul a sorti un single. Plito in maxi CD, konm in maxi CD, dé tit. Le maxi CD. Sink tit, in EP, alor, in ti EP. In ti EP, hein. Voilà. Kat morso. Kat morso. Sink morso. Mi koné pi. Mi koné pi. Kat morso. Ouais, mi invant pa, hein. Kat morso, hein, on est d'accord. Bon. Donk in maxi CD, alor, in maxi CD, hein. Voilà, hein, é le morso i apèl Kosa pli zoli ke sa. Ben, par égzanp, an tit, ouais, la, néna Kadans pou zorèy. Kadans pou zorèy osi, notaman. Pour le pire, le meilleur. Mèt bien le mikro dan ma boush, oui. Ouais, néna Pour le pire, le meilleur, néna in pé tout dési. Mé déza, bon, la été produi par David Louisin, mi di in ti koukou si moin lé kèlkepar. Ki lé laba, donk, li va rozoinn anou talèr osi, hein, David. Voilà, mé voilà, sinon sa, ben. Dakor. É laba, an Frans, la ousa ou lé, ou lé a Paris, ou, hein, ou lé tout à fait dans la banlieue sud, dans la banlieue sud de Paris. Dans la banlieue sud de Paris. É la mizik, tou lé zour, li fé de la mizik kréol. Oui, té. Hein ? É èske ou na dé zakolit laba a Paris pou fé sèt mizik avèk ou ? Ben, ékout, déza la kaz moin mèm, ben, moin néna mon lorkès. La, pou linstan, avèk le covid, hein, lé in pé stand-by. Ben, sinon sa, bon, mi ékout la mizik konm tout le moun. Par égzanp, mi ékout Kanal Austral. Kanal Austral laba, hein ? Voilà. Mé si l'internet, par kont, hein. Oui, bien sûr. Oui, oui. Sur canalaustral.tv, YouTube, et cetera. Mé la mizik i rès touzour la mizik kréol mèm laba, la kaz. Hein, hein. Oui. Ou va antann touzour la mizik kréol mèm la kaz. Hein, marmay tout i shant kréol ? Si, mé mon ti garson, li shant vréman kréol. Non, li shant, an fèt, li shant pa kréol, mé li dans kréol, li kadans kréol, mé koné bann zoréol, hein. Dakor, dakor, dakor. É kosa i inspir aou laba, kan ou lé an Frans, laba, a 41 an, ke ou la pa rotourn a La Rényon, é kan ou ékri bann morso konmsa, sé koi ki rovien toultan ? Ben, an fèt, an Frans, kan nou zoué la mizik, kan nou shant la mizik, kan nou dans la mizik, pou nou, nou sé plito sé nostalzi. Pans a nostalzi. Mé isi, non. Isi, nou rant dan lanbians La Rényon, nou fé tout dan lanbians La Rényon. Mé laba, nou dans dan lanbians, mé nostalzi. Ouais, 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 ouais. A shak foi k'ou ékri in morso, lé touzour in ti pé nostalzi. Voilà, ben, nostalzi, mé nou di la mizik La Rényon, lé vré, non, an fèt, sé la mizik de La Rényon, vréman. Oui. Mé dan nout tèt anou, sé plito nostalzi pou dir vréman ke nou, sé La Rényon, koi. Voilà. Mé ou rann omaz a out il. Parèy, oui, sirtou omaz. Voilà. Sirtou omaz. Dakor. Ouais, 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 ouais. É i noré in tit k'ou lavé anparlé talèr, Kadans pou zorèy, ou té tien zistoman a parl in ti pé de se tit. Alor, di amoin, poukoi se tit é kosa i rakont in ti pé sèt shanson ? Voilà, voilà. Kadans pou zorèy, plito, ouais, sé in séga, koman lavé fé. É, ben, évidaman, koman la an métropol. Ouais, ben, bann zorèy, i vé dans séga. Oui. I vé aprann séga. Bon, ben, la, i voi in ti pa isi, in ti pa laba, i rant dan ta, i vé vréman, i vé konèt séga. Zot i vé éséyé, bien sûr. Voilà. Mé sé pou sa, moin la fé shanson, parske mi fé in kadans pou zorèy. Dakor. Ouais. Hein, donk, in kadans kréol, mé pou zorèy. Ouais, in kadans kréol, voilà, ben, an fèt, voilà, an fèt, le séga, mi shant in kadans pou zorèy, koman zot i voi kadans, koman i dans. Dakor, dakor, dakor. Ou la fé dans tout zorèy laba, ah oui, ah oui, ah oui, ah oui. Julie, li la fé dans séga tout bann zorèy laba. Ah ben, lé fabuleux, donk i vé dir k'i fonksionn bien. É mèm dan le klip, ou voi la fiy i dans dedan, oui, avèk la rob de séga, tousala, ben, sé in zorèy. Ah ouais. Dakor. Sé in zorèy. É sé ou la mèt ali an plas é tout, la pran ali tout, voilà, alor. Ben, mi di, ben, séga, sé in ti pa a gosh, in ti pa a droit, é bouz lé rin, ben voilà, ben, li la fé. Mé li la rant dedan. Eh ben, dis donc. La rant dan ta. Voilà, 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 voilà. An tou ka, mèrsi bien, Jean-Paul. Hein, Jean-Paul Ivara. Ivara. Monsieur Jean-Paul Ivara. Grande famille Ivara ici à La Réunion. Nou profit pou fé in ti koukou a Chantal, ah oui, a Dany. Emmanuel. Dany, hein, a Emmanuel, a Émilie, enfin, toute la famille Ivara ici à La Réunion, é souvan, eh ben, kan zot i shant, zot na in ti pansé pou zot tonton osi, hein, ah bah oui, le vieux tonton est là, hein, oublie pas, hein. Ah bah, toujours dans la musique, ça c'est fabuleux. Toujours dans la musique, hein, lé bon, ok. Alor, nou fini tout de suite avèk son clip ki apèl, hein, Kadans pou zorèy. Kadans pou zorèy. Kadans pou zorèy. Voilà. Merci beaucoup, Jean-Paul. Merci beaucoup à vous aussi. Ben, kontinié, anou kontinié laba. Lé bon, mèrsi. Jean-Paul Ivara, hein. Alé, nou sava tout de suite é apré, nou retrouv dan in ti instan avèk d'ot pèrsone, d'ot artis ki von é viennent ici sur le plateau de Kanal Austral. Zot rès ant métropol, ant La Rényon, koné pa séga. Kan zot i ariv dan bal, i fo voir zot sot konm kabri. Zot rès ant métropol, ant La Rényon, koné pa séga. Kan zot i ariv dan bal, i fo voir zot sot konm kabri. Mont ali lé gars, mont ali mon noir, mont ali dans ton séga. Mizia fé lé gars, mont ali mon noir, mont ali dans maloya. Mont ali lé gars, mont ali mon noir, mont ali dans ton séga. Mizia fé lé gars, mont ali mon noir, mont ali dans maloya. Toué manm dé zorèy, moin lé kontan tourn avèk toué. Moin mèm si kréol, si koz èk moin rienk an fransé. Lé mamzèl zorèy moin lé kontan tourn avèk toi. Moin mèm si kréol, si koz èk moin rienk an fransé. Mont ali lé gars, mont ali mon noir, mont ali dans ton séga. Mizèr té lé gars, mont ali mon noir, mont ali dans maloya. Mont ali lé gars, mont ali mon noir, mont ali dans ton séga. Mizèr té lé gars, mont ali mon noir, mont ali dans maloya. Estèr, moin lé kontan, té la tou ka dans mon séga. Avèk ton ti lèv roz, té mon noir, ta kraz maloya. Estèr, moin lé kontan, té la tou ka dans mon séga. Avèk ton ti lèv roz, té mon noir, ta kraz maloya. Lès ali lé gars, lès ali mon noir, lès ali dans ton séga. Mizèr té lé gars, lès ali mon noir, lès ali dans maloya. Lès ali lé gars, lès ali mon noir, lès ali dans ton séga. Mizèr té lé gars, lès ali mon noir, lès ali dans maloya. Estèr, moin lé kontan, té la tou ka dans mon séga. Avèk ton ti lèv roz, té mon noir, ta kraz maloya. Estèr, moin lé kontan, té la tou ka dans mon séga. Avèk ton ti lèv roz, té mon noir, ta kraz maloya. Lès ali lé gars, lès ali mon noir, lès ali dans ton séga. Mizèr té lé gars, lès ali mon noir, lès ali dans maloya. Lès ali lé gars, lès ali mon noir, lès ali dans ton séga. Mizèr té lé gars, lès ali mon noir, lès ali dans maloya. Mont ali lé gars, mont ali mon noir, mont ali dans ton séga. Mizèr té lé gars, mont ali mon noir, mont ali dans maloya. Mont ali lé gars, mont ali mon noir, mont ali dans ton séga. Mizèr té lé gars, mont ali mon noir, mont ali dans maloya. Mont ali lé gars, mont ali mon noir, mont ali dans ton séga. Mizèr té lé gars, mont ali mon noir, mont ali dans maloya. Mont ali lé gars, mont ali mon noir, mont ali dans ton séga. Mizèr té lé gars, mont ali mon noir, mont ali dans maloya. Ben, nous revoilà ici après cette chanson de Jean-Paul Ivara, un séga un peu cadencé, très coloré d'ailleurs, exactement à l'image de Jean-Paul. Et Julie, nou néna un autre personnage qui a rejoint nous, hein. Tout à fait. Et lui aussi, il habite en France. Voilà, donc on a un autre invité avec nous. Ben, bonjour, monsieur François Richeville. Bonjour, bonjour Julie, et bonjour aussi Jean-Claude, Kanal Austral. Bonjour. Et bonne année, parce que nous, bonne année à toi. Cette année, donc, oui, merci, nous profitons de l'occasion. Et aussi, j'en profite pour dire bonne année, santé à, ben, tous mes amis, que ce soit de La Réunion et de la métropole, en espérant, ben, 2002 sera aussi meilleur que celui de 2021. Bien sûr, bien sûr, hein. C'est ce qu'il faut de toute façon. Oui. Donc, ben, on va, François habite en France depuis très longtemps. Tout à fait. Hein, et depuis 2001. Depuis 2001, hein, voilà, ce qui fait plus d'une dizaine d'années que vous l'avez installé en France. 2001, ouais, ça fait 20 Non, 20 ans, 20 ans, dizaine d'années. Non, non, 2011, 2001. Voilà, donc ça fait quand même pas mal de temps, hein. 20 ans en France. Et 20 ans en France, toujours avec une culture créole, une culture réunionnaise, ancrée dans out bann déplacement, out bann faits et gestes, on va dire. C'est une fierté de, ben, c'est une fierté aussi de véhiculer cette histoire créole. Voilà. Et partout où nou sava, peu importe, il est toujours ancré en nous. Donc, on exprime ali des fois à travers la musique. Et puis, bon, ça nous ramène aussi, c'est un lien qui rattache à nous de la métropole ici à La Réunion. On n'oubliera jamais. Lé an nou, lé konmsa. C'est ce qui est très important d'ailleurs, et c'est à travers ton album, hein, que tu as sorti dernièrement, qui s'intitule Pour la vie, où on a cinq titres notamment, d'accord ? Donc, ça chante tout simplement l'île de la Réunion, ça chante ton amour pour l'île, et notamment ça exprime, bah, des sentiments, parce qu'il y a beaucoup d'amour là-dedans, il y a de la douceur. Oui, au fait, cet album-là, c'est bon, c'est que les sentiments que ma voulu exprimer. Oui. Mais par contre, là, on a un autre single que l'on court, on vient d'enregistrer avec David, c'est celui-là qui parle vraiment que de La Réunion. Que de La Réunion. Qui met en valeur que de La Réunion, La Réunion, parce que là-bas en métropole, il y a beaucoup d'amis métropolitains. Oui. Et ils parlent de La Réunion que de l'exotisme. Donc, ma voulu aussi rendre un petit hommage à banna en créant exprès cette chanson-là pour eux qui parlent que de La Réunion. D'accord. Qui mettent en valeur aussi les beautés, la richesse de La Réunion et les gens, la population et tout ça. Mais François, si nou vé, excusez-moi, si nou vé konèt aou in ti pé mié la, hein, juste explique un petit peu, hein, parce que ou koz kréol mèm, hein, 20 ans plus tard, hein, explique anou un petit peu, hein, parce que nou sa pa koz fransé la devan François, kan mèm, la di, hein. Mais non. Et il y a 20 ans de cela, Oui. Kosa la pous aou pou alé an Frans laba ? Ah, ben, au fait, c'est le travail qui fait qu'on part en exil pour avoir une vie meilleure, construire un avenir, avoir quelque chose. É sé sa ki fé k'a in moman doné, kan isi ou a La Rényon, out orizon lé boushé, bin, i fo èksploré dot, alé voir ayèr. É sé sa ki la pous amoin alé an métropol. Ouais, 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 ouais. D'accord. Voilà. Et ou la été toujours dans ce milieu musical ? Oui, dan le milié mizikal, bin, dopi mèm avan partir an métropol, nou té shant toujour, nou la komansé o Radio Crochet, konm tout lé zot, pa mal d'artis osi, koi. Ah ouais, d'accord. É apré, nou la toujour u sèt fib mizikal. Mé an métropol, défoi, le problèm, sé ke tout lé zartis lé in pé éparpiyé. Oui. É apré osi, bin, néna shakinn va avèk sé zokipasion. Zokipasion, oui. É dèk la néna le posibilité, l'oportinité, tout lé zokazion la réini pou, voilà, ma sort se maxi CD de sink tit. D'accord, toujours été ancré dans le séga ? Ouais, le séga, oui, oui. Apré, bon, i pé avoir osi dot shanson, mé pou linstan, sé vréman sak mi véikil pou linstan. D'accord. Le séga, hein. Donc ton style, c'est le séga ou tu as aussi d'autres genres musicaux, d'autres compositions ? Oui, néna dot konpozision osi, mé pou linstan, sé le séga. D'accord, ok. Voilà. Inspirasion vien otomatikman kan ou lé instalé a 11 000, 12 000 kilomèt de La Rényon. L'inspirasion, sé in pé, pou moin, pèrsonèlman, sé in pé bizar parske sé kékshoz ki ariv konm dé zond ki ariv dan la tèt, ki fé in tour an bouk épi i resort. Ah ouais, ouais. D'accord. É donk, fo mi kap sa, sèt instan prézan. Ou na in teknik pou kapté tout sa ? Oui, mi anrozis, mé néna toujour dé trik avèk moin pou anrozistré, sinon apré, pé inport la méyèr shanson, sé fini, lé oublié. Voilà, on revient plus en arrière. Ouais, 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 ouais. D'accord. C'est comme ça. C'est une façon de faire aussi, hein. La di konmsa ke l'inspirasion lé konm in parfin ki pas. Si ou la pa kapté se parfin-la o bon moman, hein, é bin, le parfin se disout dan lèr é lémanasion, hein, k'a fé se parfin-la, lodèr, hein, k'on a resanti, tout sa, é bin, dan in instan, néna pi. Hein ? Ouais. Donk, l'inspirasion, sé égzaktoman konmsa. Voilà. É sé pou sa, moin, de ma deviz, sé profiter de la vi, linstan prézan. Ouais, ouais. Tout à fait. Sé konmsa. Et je voulais te demander donc, François, s'il y a un titre qu'on peut écouter ou un titre conseillé ou un titre qui te tient à cœur sur cet album, ce serait lequel ? Ah ben, néna la promièr shanson ki di Mon kèr ki fé boum boum. Bon, sa, néna le klip, donk sé pli fasil pou tout le monn. Ouais. Bon, sinon, apré, bon, shakinn dé shanson, sa mi parl pèrsonèlman, koi. D'accord. Ah, d'accord. Ton kèr fé boum boum. Mon kèr i fé boum boum. Ah, moin, mi koné la shanson, moin, di si mon kèr, si ton kèr, machin, fé boum boum, machin, konm mon kèr, boum boum, mèm ton kèr, boum boum. Voilà. Nos deux cœurs, boum boum, et mon cœur, boum boum, ne feront plus qu'un seul et même cœur, boum boum boum. Ben oui, é shak pèrsone an soi, kèlkepar dan le monn, son kèr va fé toujour boum boum, i va bat toujour pou kèlkin d'ot. Voilà, é kan i fera pi boum boum, lé pa bon parske i fodra antèr ali, ah, ben là, ça va être triste, oui. Dé pié sou tèr é manzé lé rasine dé pisanli par le... Voilà, où ce sera l'esprit, tout simplement. Voilà, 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 voilà. En tout cas, merci beaucoup pour ce partage-là, cet après-midi ici à Bassin Labou. Nou ékout tout de suite sa. Merci Kanal Austral, c'était avec plaisir et puis on passe un bon petit moment. Merci. Voilà. Mé, ou bien manzé. Ah, ben oui, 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 bien sûr. Parske la cuisine créole, hein. Voilà. Ouais, ouais, parske isi a Kanal Austral, sé in, kan mèm, je dis, hein. Oui, c'est un haut lieu, hein, des rencontres culinaires et des différentes façons de faire, hein, comme on a pu le voir tout à l'heure, le kaloupilé dans le civet, qui était extrêmement délicieux. Donc, on tient à remercier aussi le cuisinier. Voilà. Hein, c'est une petite note exotique et spéciale, mais en tout cas, c'était vraiment formidable. Une bonne équipe, hein. Ah, vraiment super. Merci beaucoup, François. François Richeville. É nou ékout tout de suite se morso-la ki apèl Mon kèr i fé boum boum. Lé bon, merci bien. Voilà. Hein, à bientôt. Merci. Allez, nou retrouv dan in ti linstan. O zoli Kafrine, ou koné ke mi èm aou. Lès amoin di aou tout sak mi resan pou ou. Èske ou pé di amoin santiman k'ou néna pou moin ? De vou mon lémé, moin lé amouré. O zoli Kafrine, tou lé zour moin mi pans aou. Le matin mi lèv ziska koushé di solèy. Ou lé dan mon kèr, ou lé love dou an siro mièl. Petite fleur d'amour, moin lé fou de vou. Ou mèm mon lamouré, ou mèm ma bien-aimé. Kan ou souri amoin, mon kèr i fé bam bam boum, i fé badam boum boum, i fé badam bam bam boum. Oh, ou mèm mon lamouré, ou mèm ma bien-aimé. Kan ou souri amoin, mon kèr i fé bam bam boum, i fé badam boum boum, i fé badam bam bam boum, i fé badam boum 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 boum, i fé badam bam bam boum. O zoli Kafrine, sé ou mèm ke moin la shoizi. La pa moin lotèr, sé lamour ki la désidé. K'ou sera ma rèn, ma prinsès, lady de mon kèr. Alon tou lé dé vog vèr le bonèr. O zoli kafrine, vien ou lové dan mé bra. Kos a koté moin, ou va oir kisa lé gayar. Nou va èm anou parske nou lamour lé dou. De poumon lémé pé pi san pasé. Je ne pourrai jamais m'éloigner de toi, car tu es pour moi toute ma vie. Je ne pourrai jamais me séparer de toi, car tu sais très bien que je t'aime. Car tu sais très bien que je t'aime. Oh, ou mèm mon lamouré, ou mèm ma bien-aimé. Kan ou souri amoin, mon kèr i fé bam baboum, i fé badam boum boum, i fé badam bam baboum. Oh, ou mèm mon lamouré, ou mèm ma bien-aimé. Kan ou souri amoin, mon kèr i fé bam baboum, i fé badam boum boum, i fé badam bam baboum, i fé badam boum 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 boum, i fé badam bam baboum. Oh, ou mèm mon lamouré, ou mèm ma bien-aimé. Kan ou souri amoin, mon kèr i fé bam baboum, i fé badam boum boum, i fé badam bam baboum, i fé badam boum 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 boum, i fé badam bam baboum. Eh ben, nous revoilà ici même, Bassin Labou, cet après-midi, chez Kanal Austral, bien entendu, où nous a reçu, Julie, depuis tout à l'heure, oui, des artistes qui viennent de France, hein. Tout à fait. Hein, et là, eh ben, on va recevoir un artiste qui, lui, est resté à La Réunion, hein, qui est resté à La Réunion, s'appelle Damien. On accueille avec nous Damien aujourd'hui. Bonjour Damien, ça va ? Bonjour, ça va et vous-même ? Ben, ça va, ça va, Damien. Damien, en plus d'être chanteur, est un cuisinier aussi. Tout à fait, un cuisinier hors pair. Qui nous a fait tout à l'heure, Damien ? Un petit porc pommes de terre. Voilà. C'était très bon, le petit porc aux pommes de terre. Avec kaloupilé dedans. Très tendre. Avec aussi kaloupilé dedans ? Non, mais tout le monde a mis kaloupilé aujourd'hui dedans, hein. Ah, ben, et il y avait pas rien que malbar aujourd'hui, hein, ici, hein. Non, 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 non. Comme quoi que le kaloupilé, c'est un... Et ça, c'est universel, ça. Non, li ini tout le monde, hein, voilà. Li lé inik, li lé inik dan ti kari kréol, li pas très bien. Ouais, ouais, ouais. Damien, ou lé artiste, chanteur, bien sûr, ou la sorti un album qui s'appelle Mémé. Pou Mémé. Pou Mémé. Pou Mémé. Pou ou Mémé, hein, bien sûr, avec la complicité de notre camarade David Louisin qui est à côté. Ah oui, ah oui, et surtout mon grand, comment on va dire, mon grand mentor. Ouais, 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 ouais. Mais Julie, si li la fé in morso pou son mémé, sé ke kèlke par, li néna in gran respé ou in admirasion pou son mémé, non ? Ah, mais certainement. Mi pans ke li rann omaz a sa mémé parske, ben, sa mémé lé trè inportan dan sa vi, non ? Lé trè inportan pou moin parske sirtou déza, inn, konm zot la vi talèr, mi gingn kuiziné gras a èl, pou mon ti madam. Oui. É sirtou pou la mizik, konm li inspir amoin. Ouais, ouais. Li inspir amoin bokou. Du kou, sé gras a èl ke ma la sort la shanson Pou Mémé. D'accord. D'accord. Toujours dans une musique un petit peu locale, c'est-à-dire du séga. Lokal, mi sa va in ti pé vit, ésplik sa in ti pé vit. Oui. A la baz, sé du maloya. C'est du maloya à la base ? A la baz, sé du maloya. D'accord. Mé kan ma parti rankont David, é ma voulu mèt in ti pé de gitar, de piano, tout. Ouais, ouais. Li la retransform sa, é té manifik, la sort konmsa. Ouais, li la fé in ti séga maloya avèk, un maloya revisité. In ti mélanz, li la fé in ti mélanz, Presque un petit fonnkèr, un petit fonnkèr, un grand fonnkèr. Un grand fonnkèr. Un fonnkèr, c'est une poésie en créole, oui, tout à fait. Bien sûr, hein. Lyrisme. Et voilà, et quand on met un maloya, on met quelques instruments un petit peu électriques à l'intérieur, ça devient vraiment un fonnkèr et là, c'est pour le plaisir de nos oreilles, hein. Et c'est le plaisir. Un album de combien de titres, hein ? Néna kat, troi tit. É le dernié tit, li la fé in instru. Oui. Pou Mémé, sa ti vé shanté. Ouais, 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 sa ti vé shanté in pé an karaoké. Li gingn suiv, li gingn shanté avèk. D'accord. Ça, c'est une pratique quand même très répandue, ça, ici, à La Réunion, hein, d'avoir un petit instrumental à la fin de l'album, comme ça, hein. Bah, les gens aiment bien, hein, au karaoké, en famille, comme ça. Avant, il y avait, sur les vinyles, il y avait la face A et la face B. Et sur la face A, la chanson. Moin, ma la vi, excusez-moi, koup aou, ma la vi lé vinil. Ouais. Mé la, ma pa vi koman té fonksionn. Ouais, ouais. Face A, la shanson, face B, ke l'instrumental apré, sa, mi koné pa. Ah, ça, tu as pas connu, alors. Ouais, ouais. Voilà, nou parl la d'in tan ke lé jenn de 20 an peuvent pas trop connaître, mais c'est pas grave, hein. Il suffit seulement de remémorer azot un petit peu avec les anciens, et puis après, lé beaucoup plus facile. Alors, la musique est une grande histoire d'amour, hein. Oui, é dopi tan pti, tan pti, hein. Mèm lékol, mi avou azot, ma fé, kan ou sava kolèz, ou lavé dé kour de matématik, dé kour d'anglé, dé kour de mizik. É lavé osi dé kour, a lépok, lavé lé kour de flit. De flit, hein. De flit. La plipar di tan, sété flit. Mé mi té èm bien zoué la flit. É a in moman doné, mon profésèr té lès amoin fé le kour pou èl. Ah bon ? Ah ouais. Ouais, mi té pran lé shanson, Ousa nou sava, le samdi. Et ça, c'était la période du collège, lycée ? Du collège, du collège. Ah ouais, d'accord. É du kou, bin, mi té fé le bone not, mi té la mézon, mi té repèr, é mi té revien le landmin avèk la profésèr. É li té di amoin, bin, aprann banna, é té fé konmsa. Ah, dakor, dakor. Ou na in klip ou plizièr klip, hein ? Néna plizièr, néna troi klip. Ouais, ouais. Troi klip. Le promié, sé, bin, sèt nou la fé avèk David, Pou Mémé. Ouais. Justement, le dezièm, sété Sèrvis Maloba, i apèl. Maloba, malgash. Ah ouais ? É le troizièm, sété pou in moun ke mi té éstim bien, li lé désédé. Dakor. In ti lomaz, i apèl Lao. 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 Dakor, dakor, hein. É tout sa, i retrouv dan out album ? Non. Non ? Lé dé, le Pou Mémé é Sèrvis Maloba, ouais, sur mon album. Dakor. Donk, é Lao, non ? É Lao, sé in afèr apar. Pa ankor. Voilà. Voilà, voilà, hein. C'est pas encore sorti, alors ? Si, c'est fini. C'est sorti. Mé lé pa sur l'album. Mais on peut retrouver sur Internet, par exemple, hein, sur YouTube, par exemple, hein, d'accord. Ok, très bien. En tout cas, là, sa fé anou in ti morso tout de suite, un clip, hein, le clip, le premier clip, hein, Pou Mémé. Pou Mémé. Lé sorti il y a combien de temps, ça, hein ? Si mi tronp pa, hein, mi va vérifier sur YouTube. Normalement, c'est en 2018. 2018. Si mi tronp pa, hein. Dakor, dakor. Hein, non, kan mèm, na kan mèm kèlk zané, na 3 an à peu près, hein. À peu près, à peu près 3 an de sa. É ou na dé projé la pou Oui, exactement. Ouais, voilà. En fait, mi sava shanj in ti pé de registre, hein. Pa de registre, mé de projé. La, konm amoin, mi koné pa si zot la romarké, mé mi lé vréman dan la relizion, mi lé pratikan. Ouais, relizion tamoul. Relizion tamoul, ouais, ouais, malbar, nou va dir. Ouais. Dakor. Mé konm mi koné si La Rényon, néna bonpé de moun i fé dé sérémoni shé zot. Mé na poin forséman lé moiyin de pran dé group de mizisien, oui, dé group de tanbour, tanbour malbar. Mé ma diskit avèk David, ma di, David, alon fé in ti projé. Nou anrozistr in ti CD oubien in klé USB. Nou koné pa ankor, nou va shoizir. É nou mèt tout lé shanson k'i fo, lé tanbour k'i fo, lé naslon osi, mi koné pa si zot i koné. Ah ouais. Ou sa mèt in ti pé lé flit la. Non, moin pa tro, mé Julie i koné bien, oui. Lé naslon, mi pans ke ou koné. Oui. Ma di, anou mèt sa si in CD ou in klé, é nou vann o jan. Dakor. Sak la bezoin d'in sèrvis ki lé pa péyé. Ouais. Donk, i sifi ke li mèt sa an playlist, voilà, konm fon mizikal. An fon mizikal. Kan li pri, omoin li néna in arièr-son, i pèrmèt ali de konsantré a son Bondié, mi va dir. Au rituel. Voilà, au rituel. Ce qui peut être intéressant, très bien, oui. Intéressant pou moin déza, parske si la marshé, mi sré trè kontan ke demoun i ékout mon, parske mi va fé mé mélodi amoin. Parce que ce seront tes mélodies à toi. Mé mélodi, ce seront les mélodies générales, mé sof ke mi va, amoin, mi va fé a ma manièr. D'accord. Ouais, d'accord, ok. Avèk tanbour malbar a l'intérieur, avèk la flit, hein, ouais, naslon, la flit. Mélanzé, tout mélanzé. In pé de parol osi, de tèks osi, non ? Pa ankor, pa de tèks. Pa de tèks pou linstan, hein. De tèks pli tar, nou va voir. Voilà, fo dir ke ou, konm ou lé in mizisien osi, donk du kou, konm kan li té pti, li la mont banna koman li té fé la flit, donk la, avèk in naslon, lé, naslon, naslon ? Naslon. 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 Ouais, naslon, hein. Voilà. É lé pèrsan, sa, konm mizik, sé in mizik avèk trè, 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 trè aigu, non ? Très aigu et surtout avec beaucoup de souffle. Beaucoup de souffle, ouais. Et ou pratik de cet instrument ? Oui, alors, ben, c'est au même moment konm moin la aprann la flit o kolèz. Ah, dakor. Au même moment. D'accord, d'accord. En fait, c'est inné, sé an ou, lé konmsa. Voilà, lé konmsa. D'accord, alors très bien. En tout cas, merci bien. Hein, merci beaucoup. Julie, nou va regard tout de suite le clip. Oui. Hein, é pou ou, Mémé. Mémé. Pou ou, Mémé. Voilà, lé bon ? Ok, alor, lé bon. Apré, ben, nou va retrouv anou dan in ti linstan avèk d'ot pèrsone. An tou ka, mèrsi bokou. Merci beaucoup, Damien. É nou retrouv tout de suite. Merci, Kanal Austral. É mèrsi osi pou le pork, kari pork. Pomme de terre. Ouais, kari koshon pomdetèr. Voilà, avec son petit caloupilé dedans, que c'était très bon. Merci. Voilà. Merci beaucoup, merci beaucoup, hein. Allez, nou nou retrouv dan in instan apré se clip Pou ou, Mémé. Prièr dan paradi, Bondié mémé, ou vèy dési nou, ou vèy dési nou. Mi èspèr dan paradi, Bondié mémé, ou vèy dési nou, ou vèy dési nou. In matin ou la gard amoin mémé, moin té pou priyé. Ou la di amoin konmsa, in zour mon zanfan, amoin va adoré. Kan in zour mi va fèrm mon zié, ékout la zèt mémé rivé. In vèr dolo, in vèr délé, in ti lanp ou va alimé. Mi èspèr dan paradi, Bondié mémé, ou vèy dési nou, ou vèy dési nou. Mi èspèr dan paradi, Bondié mémé, ou vèy dési nou, ou vèy dési nou. A ou mèm mon momon, a ou mèm mon Bondié, si la tèr tout sak ou la fé, mi na in gran rèspé. Si zordi mi shant pou mémé, parske mon larm la pou koulé, a ou mèm mon mémé, mi dan mon kèr ou va rèsté. Mi èspèr dan paradi, Bondié mémé, ou vèy dési nou, ou vèy dési nou. Mi èspèr dan paradi, Bondié mémé, ou vèy dési nou, ou vèy dési nou. Mon pli gran bonèr pou la-o, pou lé koté Bondié. Mon pli gran bonèr pou la-o, mémé, pou lé koté Bondié. Pou lé koté Bondié, pou lé koté Bondié. On est toujours ici, Bassin Labou, avec d'autres artistes, Julie. Tout à fait. Hein, c'est la chaise musicale cet après-midi. Ah, là, il y en a, c'est une plaque tournante, on va dire, hein. Voilà, ben, de toute façon, Bassin Labou a toujours été une plaque tournante. Oui, ben, c'est ce qu'il faut de toute façon, hein, pour faire connaître les différents artistes. Voilà, voilà. Ben, c'est ma bouche, hein. Et là, on a un artiste qui lui aussi est allé un peu en France, qui est toujours là-bas en France et qui nous revient quelques jours ici, là. Mais aussi, il fait pas longtemps, hein. Il fait pas longtemps aussi, j'ai l'impression, il a parti, hein. Dial Ségué. Monsieur Dial Ségué. Comment ça va ? Bonjour, bonjour, ça va bien, ça va, ça va. Nou na l'habitude de voir ou chez nous depuis des années. Ben, depuis un petit moment, ben voilà. Oui, bien sûr. Oui, oui. É ou koné, sé toujour in plézir de vnir la, hein. Ah, ouais, ouais. É avan tou, déza, mi voudra souèt azot in bone ané, a ou, Julie, a ou, Jean-Claude, é a tout le moun i rogard anou, la fami é tout le moun, koi. Dakor, mèrsi. Mèrsi bokou. Nou la koni aou bien. Anfin, moin, mi pans, anfin, apré, na pétèt dot shanson ke la fé konèt aou, mé moin la koni aou vréman, vréman avèk le morso Oté Patron. Hein ? Oté Patron. Ah, oui. Patron, ouais. Ben, moin té pa tro kontan koman la ékout sa promié zour, parske, non, apré, viz amoin in ti pé, mé apré, kan ma la romèt... Ou té santi vizé ? Oui, ma santi amoin in ti pé, mé apré, kan ma romèt amoin dan le bin, tout de suit, ma di, non, non, li pé pa, sé pa posib, hein. Ce morceau-là, avec un clip qui a été tourné en France, d'ailleurs. Oui, été tourné en France, ouais. Ouais, à côté de Jean-Paul Ivara, qui est... Exactement, dans son dos, on va dire. Dans son dos. Voilà, voilà. Et Dial est en métropole. Oui, alor, i fé konbien d'tan ou lé an métropol, Dial ? Non, mi fé souvan lalé-rotour an métropol. Mé mi abit pa ankor, mi abit pa an métropol. Ou abit pa ankor. Sé in soué ? Èske moin na droi in joker ? Non. Fo réponn par oui ou par non. Atansion, késtion pièz. Ou èske ou anvizaz ? Zot lé a dé, an fin de kont. Non, non, mé na du bon koté d'èt an Frans osi. Hein, i paré ke la vi lé 28 % moin shèr ke La Rényon. An tou ka, sak lé alimantèr. Oui, déza, na se koté-la, ouais. Oui. É la, talèr, ma gingn in propozision, mi poz amoin la késtion, èske i fo pa la, mi sa fé in ti tour laba, voilà. Ah, ouais, ouais, ouais. Bonne proposition, an plis, hein. Sirtou kan ou frékant tout bann kamarad lété la, é ke tout la bann i abit laba, é ke ou voi lanbians ke néna laba, hein, kan ou voi lanbians ke néna laba. Pé donn anvi, éfèktivman. Plis k'anvi, nou va dir. Ouais, voilà. Ba oui, parske apré, la, défoi, mi trouv lé bien, moin, de shanj in pé, d'alé voir in pé lot koté, pou voir kosa i donn. É apré, mi vé dir, oh, lé konm la, zot la vi, hein, nou na dé jan lé kat koin de la Frans laba, hein. Ouais, ouais. É sé dé gars ki akèy anou bien, super bien. Kan nou ariv laba, bin, lé port lé ouvèr, mi vé dir, lé koman. É la, talèr la, ma gingn in propozision, mé moin antrinn poz amoin la késtion, mi di, li di amoin, oui, vien, ou koné, nora sa, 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 mi di, oui. Ouais, nou va réfléshi in ti pé. Bon. Hein, mé an tou ka, la, zordi, ou lé in ti pé laba, de tan zan tan, in ti pé isi. Oui, souvan, oui. É ou fé ankor out mizik, défoi, sa tourn in ti pé lé klip laba, ou sa i ékri in ti pé laba. Oui, touzour, ouais. Mé sinon, isi, alor, lé dèrnié morso k'ou la fé la, la dèrnié morso k'ou la fé. La dèrnié morso k'ou la fé, ou vé mi anparl aou la ? Ah, oui. Ou lé sir ? Oui, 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 ouais. Oui, alor, nou va dir ke le klip Patron, li la été fé an 2019, li. Ouais, ouais. Dakor. É dan la mèm ané, té avèk in kamarad amoin, mon prodiktèr, nou va dir. É in sé kat matin, anfin, konm i di, o sé kat matin, sé 2 zèr, 3 zèr matin, le gars i apèl amoin, i di amoin, la, sété in sé kat matin, la, hein, 2 zèr matin. Le gars i di amoin, té, ou dor la ? Mi di, bin oui, ti koné bien, mi dor pa, parske mi lèv 3 zèr pou travay. Bin, ouais. Li di amoin, non, mi sa prézant aou in dalon amoin la, é si ou dor pa, mi pas. Mi di, mé pas ou ? Bin, sé in gran kamarad amoin. Amoin, la port lé touzour gran ouvèr. Le gars i débark 2 zèr, 2 zèr é dmi, mi lèv, li di amoin, té, par kont, koné koué, nou sort zoué in prestasion avèk in dalon amoin la. É le gars la fin. Bin, amoin, la port lé touzour gran ouvèr, moin, sé in gars, mi èm la bouf, mi èm fé kui manzé. Mi di, trakas pa, ou vien anlèr, néna a boir, a manzé, tout. Le gars i débark la kaz 2 zèr, 2 zèr é dmi. Du matin. Oui. Waouh. Ouais. Bin, apré, moin, sé in gars, mi lèv trè to, hein. Oui. Ouais, ouais, non, mé mi koné le travay, hein, ou travay, ou lèv gran matin, hein. Voilà. É Julie, si sé pa li ki lèv gran matin, la, hein, é nou, la kaz, la, ou koné koman i lé, hein, kan le matin, ou sa mèt la poubèl déor, la, out poubèl i rès plin tout la zourné, hein. Tout à fait. Voilà, hein. Ouais. Exactement. On connaît ça. Donk, le gars, li débark, apré, mi fé, bon, mi di pa le mo. Mi di, té, man, té, la, ou la fé amoin plézir, té, mi di, mé na X zané, mi rankont se gars-la. É li, néna X zané ke li zoué avèk se gars-la. Bin, le boug la débark la kaz, li gard amoin, li di amoin, té, ouais, li lé kontan, li di amoin, intèl la parl amoin de ou, é ou sé in gars, ou lé super, ou lé, mi di, ou la ariv la, lé konmsi ou lé shé ou. Ouais, ouais. Mi rouv mon konzélatèr, mi gard, mi di, ou manz koi ? Li di amoin, la, li, 6 èr isi, li na pi rien, li manz, sa néna, li manz. Dakor. Dan mon konzélatèr, néna la mori, néna tout. Moin la fé in afèr pou li, le gars i di amoin, mèrsi. Alor, nou la parti, nou la koz apepré ziska 3 zèr, 3 zèr é dmi, apré, moin té bezoin travay, donk moin parti travay. Lanmin, mi apèl mon kamarad la, mi di, té, par kont, ti koné, t'amenn in gars dovan moin la, le gars, sé, di amoin, inkièt pa, ma fé in afèr pou ou. É a lèr d'ozordi, nou va dir ke le zour nou la rankontré ziska la, la fé koi, mèm pa dé, troi semèn. Mon kamarad i apèl amoin, di amoin, té, par kont, ou koné koué, moin néna in afèr propoz aou. Mi anvoy aou in mizik, é sa i fé in afèr èk sa. Mi anvoy la mizik pou moin, mi rogard, mi ékout, mi di, oui, mi gingn fé. Li di amoin, poukoué sa ? Li di amoin, non, ma fé in duo èk in kamarad. Ouais. É ou koné sé ki le gars, ou ? Ouais. Non. Sé ki ? Li apèl Rénal. Rénal ? Nawa, si ou koné sé ki. Ouais. Collet. Rénal Collet. Ouais. Ouais. Ou voi pa sé ki ? Mi voi pa ankor sé ki. Sé le frèr de Kaya. Ah ouais. Ouais. Ah bon. Le frèr de Kaya. Racine Ségué. Racine Ségué. Ah. Ouais, sé pou sa ki apèl Dial Ségué. Ou la vi ? Hein ? É konm mi di aou, la fé amoin plézir, sé ke mon kèr, le zour la, la gonf bèl koman, la larm la roul de mon zié, le gars i vien manzé mon kar, mi fé. In Morisien, Julie, hein ? Waouh. Ouais. É mi di aou, dopi le zour la, dopi, nou va dir 2018, 2019, moin èk le gars, nou lé konmsa. Dakor. Zot lé trè prosh. Hein, hein. Trè, trè, trè prosh. É la, donk, out dernièr mizik, la, i tourn in ti pé otour de Sé lésklizivité zordi ke mi aport pou Kanal Austral. Ah ouais. In klip déza fé ? La anvizaz in klip. Ouais. La, nou fini, nou va finaliz, nou va mèt prop le morso, nou va dir. Ouais, ouais. É mi pans ke, d'apré sak mon kamarad la di amoin, é sera, ou nora lésklizivité. Dakor, alor, hein, bèl é bon. Ou nora le klip, é la ou, zordi, ou nora l'interview, lésklizivité. La di sa, sé spésial pou mésyé Jean-Claude Coindin. Lé bon. Parske ou koné mon kamarad koman i stiv aou. É otan ke lé shimao, moin mi lé shimao parèy. Dakor, bin, mèrsi, mèrsi. Ou koné koman i fé plézir, mi koné, mi koné, mi koné, mi koné. É ou koné osi bonpé nou nora zamé atèr. Mi koné, mi koné. Dopi lontan. Exactement. Dopi lontan. Nou va ékout si ou vé la, le dernié klip k'ou néna, Oté Patron. Oté Patron, ouais. Hein, parce que c'est un clip qui a été fait, hein, li lé an abi de, ou koné, bann gardien le trin konm Jean-Paul Ivara la, koné, hein, gardien le trin, li laba, hein, koné, hein. Oui, oui, coucou. Enfin, li dévia le trin, à droite, à gauche et tout ça. Et donc, li la parti laba. Aiguilleur. Aiguilleur, aiguilleur, hein. C'est exactement ça, ou la parti laba, épi ou la fé le klip laba. Voilà. Oté Patron. Li la donn amoin la klé an plis, li la di amoin, vas-y, ou tourn, ou fé konmsa, ou va dékal, mi fé, ouais. Bin, mi èspèr pa fé déray in trin, ce jour-là. Non, non, an fin de kont, ou la pa vi moin té shien, la pa dérayé. Ma vi, ma vi, ma vi. An tou ka, mèrsi bokou. Dial Segay. Merci beaucoup. Mèrsi azot, mèrsi bokou. Mèrsi. É sé toujour in plézir d'èt la avèk zot. Dakor. Mèrsi bien. Pa de sousi. Alé, bin, nou fini tout de suite avèk ce klip-la, dakor ? Tout à fait. Oté Patron. C'est parti. Oté Patron. Tou lé gran matin kan mi lèv pou alé travayé, mi demann Bondié la fors, kouraz, oté. La vi lé pa fasil, ou koné, moin sé in ti Rényoné. Swadizan moin la ni an Frans pou avansé. Travay lé pa fasil, ou koné, patron lé pa sérié. Kan i ariv la fin di moi, li ral pou péyé. Pourtan mi lé bon travayèr, an plis moin la sot la mèr. Poukosa toultan ti ral amoin dèrièr ? Oté patron dan la kaz, la pi rien pou manzé. Faktir si la tab pou komans antasé. Oté patron dan la kaz, marmay la pou pléré. Fine ariv la fin di moi, gard mon moné. Oté patron dan la kaz, la pi rien pou manzé. Faktir pou komans antasé. Oté patron dan la kaz, marmay la pou pléré. Pou mon fami mi riskab dégrèn atoué. Papa, quand est-ce que tu reviens ? Parce que tu me manques. Dopi lindi ziska lo samdi, ma pou tié mon kor dan la fré isi. Lo soir kan mi rant la kaz, mon do i fé mal. Moin la pi la fors, mi komans pèrd lo moral. Kan mi imazine mon pèy la pou kor viré, é si mon zasièt na rienk in frikasé, é mi sipoz ke de ton koté, ta pou bèz dovin avèk in alaké. Oté patron dan la kaz, la pi rien pou manzé. Faktir si la tab pou komans antasé. Oté patron dan la kaz, marmay la pou pléré. Fine ariv la fin di moi, gard mon moné. Oté patron dan la kaz, la pi rien pou manzé. Faktir pou komans antasé. Oté patron dan la kaz, marmay la pou pléré. Pou mon fami mi riskab dégrèn atoué. Oté patron dan la kaz, la pi rien pou manzé. Faktir pou komans antasé. Oté patron dan la kaz, marmay la pou pléré. Si ou kontinié konmsa, vo mié retourné. Oté patron dan la kaz. Oté patron dan la kaz. Eh ben, Julie, nou lé toujour la, hein. Oui. Dernier virage dans cette émission consacrée à des artistes de La Réunion et des artistes de métropole en ce début d'année 2022. Donc, de très belles rencontres, hein, des artistes que tu as dit, qui viennent de La Réunion, qui viennent de métropole, mais qui n'oublient pas leur pays de cœur, leur île de cœur, l'île de La Réunion. Bien sûr. Et c'est véritablement un plaisir de les retrouver. Et puis, ben, on remercie aussi, ben, David avec nous aujourd'hui. Bonjour, David. Bonjour, David. Bonjour, hein. Ou lé bien ? Koman i lé ? Ah, moin toujour bien. Ouais. Ou lé in ti pé l'instigateur de cette émission aujourd'hui, là, parce que ou lété in ti pé le dénominateur commun, on dirait, entre toutes ces personnes-là. Ou l'organisateur, tout simplement, hein, de cet événement. Non, mé an tou ka, sé moin i remèrsi azot parske sé dé zami ki kont énorméman pou moin parske kom mi lé an métropol, sé bann marmay i lash pa moin. Ou koné sur qui ou peut compter aussi, hein. Voilà, sur qui mi pé konté, hein, parske kan mi apèl, mi di mi vien, mi koné mi néna in ti loto sou la min, mi néna in landroi pou dormi. Ça, c'est très important, hein, bien sûr. Donk, mi lash pa amoin, mi lé trè rekonésan anvèr lé pèrsone ki èd amoin. La solidarité réunionnaise. Voilà, donk, c'est ça qui est très beau. Banna, sété zot rèv. Dopi laba an métropol, di amoin, té, in zour, mi èmré rankont Jean-Claude Coindin avèk Julie. La di konmsa, zot rèv, ouais, bé, pas in ti kou su Kanal Austral. Donk, ma koni ke néna énorm, bé, tout sa té la la, sa sé dé zami i abit de métropol, sof Damien é Dia Ségué. Ouais. É donk, ben, du kou, ben, ma voulu fé plézir azot, anmenn azot isi shé Kanal Austral parske, ben, sété zot rèv kèlkepar. É pi, rakont anou in ti pé zot zistoir, zot véki, é pi, é zot santiman par rapor a la mizik, hein, puiske fo dir ke tout sé pèrsone-la, mèm si zot la véki pandan lontan laba an Frans, zot la pa oublié zot rasine, ousa zot i vien, hein, é sirtou zot kiltir mizikal ke zot la aport avèk zot laba é ke zot la fé ankor friktifié laba pou fé an sort ke zordi nou na le plézir d'ékouté ankor de la mizik rényonèz via dé pèrsone ki abit an Frans. An tan ke Rényoné, i viv bokou an kréol, mé vréman kom La Rényon. Zot la pa oublié. Ouais, sirtou kom i gard Jean-Paul Ivara, koman li na son gro, apré plis de 40 an, 41 an laba, oui. Voilà, li na ankor son kréol, son gro laksan kréol, bien prézan. Voilà, donk, franchement, hein, non, c'est magnifique, quoi. Ouais, ouais, ouais. Franchement, é ou, David, ou par souvan laba, ou par fé dé spéktak, hein, é d'ayèr, nou fé in ti koukou a nout kamarad Comme La Réunion, le restaurant, hein, ki lé la avèk nou osi, hein, d'ayèr, nou fé in ti koukou laba. David Duchemin, ki lé avèk nou la. Donk, mé d'ayèr, mi sali ali parske sé le promié gars ke la invit amoin an métropol. Sété le 12 mars 2010. Sété lanivèrsèr. Ouais, mi souvien ankor parske sété lanivèrsèr de mon garson. Ouais. É donk, sé la promièr pèrsone ke la invit amoin an métropol pou shanté. Ouais. É apré, mi souvien, nou lavé u dé kontak sur la page bleue, la. Ouais. Donk, du kou, é a partir de la, ben, li la invit amoin. Ben, apré, moin la u dé kontak é tou. Sé gras a li osi, kèlkepar, si moin la poz in pié sur la métropol, amoin, mi oubli pa ousa mi sort. Ki la èd amoin o débu, peu importe. La, i fé plis de 10 an, sèrt. I fé kan mèm 12 an sèt ané. Ouais. É donk, sé gras a li si ma poz in pié an métropol. Zordi, mi lé a 48èm foi, 48èm tourné sur la métropol. Ah, dopi sé 12 an, hein, mé pa solman ou la poz in pié, mé ou la fé poz ankor le pié de plizièr kamarad avèk ou, de plizièr artis osi, laba an Frans osi. Fo le dir, hein, Julie, hein, parske la solidarité réunionnaise, i sifi pa solman de dir ke moin, mi sa shanté, mé i amenn osi lé jan pou shanté. Voilà, c'est ça qui est important. Bokou d'artis laba, ben, tèl ke, ben, Talon Dia Ségué, la u Emmanuel Ivara, la u Titi, la u TV, Cliff Azor, tout sa la, ben, voilà, nou la fé pa mal de truk konmsa, Alex Gabriel, tout sa. Bon, la u bokou, mé mi gingn pa sit tout le monde. Mé mi kontinié, ben, parske moin, mi pans ke la mizik de La Rényon néna kan mèm in pié atèr an métropol. Parske nou néna énorméman d'asosiasion rényonèz an métropol. É apré, odela osi, mèm vèr la Bèlzik, la Suisse, l'Allemagne, tout sa. Donk, mi éséy ouv in ti pé vèr lékstérièr. Dakor. É la, aktièlman, mi lé sur in projé vèr la Martinique, Guadeloupe. É mi voi ki komans aboutir. Donk, Lété konpliké, nout séga, nou, parske bon, fo dir ke la mizik, sé plito nout séga, la, ke David i shant é ki éséy de ramené in ti pé odela dé frontièr, la. Mé an Martinique é le Guadeloupe, nout séga la du mal a rantré, hein. Ouais, la, franchement, c'était l'endroit le plus compliqué. Ma dû faire un deal. Un deal, franchement, mi avou, hein, mi di devan la télé é tout, hein, mé ma fé in deal avèk banna, mi pas a kondision ke lé konmsa, parske lété tro konpliké, parske le séga an Martinique, sé trè konpliké. Nou osi, nou la fé in deal avèk lé Antiyé an dizan ke nou, nou lé dakor pou pasé lé klip dé Antiy ki nou ranvoi tou lé semèn, an in kondision, sé ke nou osi, tou lé semèn, nou ranvoi dé klip de La Réunion vèr laba é ke sé in échanj, hein. É pi apré, bon, si nou i èm zot zouk é ke zot i èm pa nout séga, lé pa trè bon. Sé in pé konpliké, koi. Voilà, sé in pé konpliké, hein. Exactement ça, ouais. En tout cas, merci beaucoup, David. Ben, merci, merci à toi. Hein, nou fini avèk out album ki lé la, la, ke nou voi in ti kou la limièr la koupé in ti pé, mé lé pa grav, nou fini dan le noir. Mé nou fini David Louisin sur le pic Au Pic du Midi. Du Midi, hein, c'est magnifique, ça, c'est à Chamonix. Voilà, mi souvien ke ma la vi in foto de zot dé sur la page bleue. Ouais, voilà, la lumière est revenue. Merci, la lumière. Au lac d'Annecy. É du kou, bin, ma la anvoy in ti foto pou mont azot ke mi té laba. Voilà. Aktièlman, ma la tourn in klip laba. É kan nou lété laba, ma la anvoy in ti mésaz pou David. Voilà. Donk, voilà, nou lé la. Tout à fait. É in semèn apré, mi rogard son album ki sort avèk la pochèt, avèk la pochèt sur lequel il y a le pic. Ouais, sé pa in foto montaz. Sé pa in foto montaz, sé vréman landroi égzak ousa ma tourn le klip. Ah oui, nou la mèt lo pié. Donk, on peut confirmer, Julie. On peut confirmer, hein. Voilà. C'est une très belle photo, ça fait référence ici à Soprano de La Réunion. Mister Soprano. Voilà, té laba, donk, bin, du kou, bin, ma fé de sa ma pochèt d'album, é apré, néna in klip ki viendra prochainement. Ouais. En exclusivité, Julie la pu voir le clip. Ah oui. Ah bon, d'accord. Ça, c'était vraiment super. Donc, nou va atann le bon moman, voilà, le bon moman, konm i di, lé pa osi, lé pa pou mintnan. Merci pour cet honneur. É voilà, donk du kou, bin, mi remèrsi, bin, Fano Design ke ma u lokazion de travay avèk. É ke zot la ramèn ali osi laba avèk zot pou fé lé klip, hein. Oui, voilà, li té avèk nou, lavé Emmanuel Ivara é Stéphie osi, ke mi salu azot. É bin, an tou ka, bin, moin, mi tien a souété bone ané a tout lé pèrsone ke ma travay avèk. Lé pèrsone ki èm amoin, lé pèrsone ki èm pa moin osi, parske forséman, ou pé pa plèr a tout le moun. Mé non, pa tro, non, non, mé ou néna touzour, néna touzour dé pèrsone ki èm aou, dé pèrsone ki èm pa ou. Bin, moin, mi souèt bone ané a tout le moun, parske moin, mi na okine rankine, okine rankèr anvèr pèrsone. Moin, mi viv o jour le jour, tan ke tout va bien. Mi na lé jan ki èm amoin, bin, an tou ka, mi èspèr ke zot i èm amoin osi, parske mi soul azot in ti pé, parske mi lé la asé souvan dan lané, kan mèm. Ouais, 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 ouais. É mèrsi azot de zot soutien, parske mi amenn dé zartis isi ke lé pa koni, é zot rèv, zot plézir, sé de rankont azot. É konm i voi ke, bin, la, par égzanp, mon bann kamarad i sava an Frans, le fèt d'avoir rankont azot, sé in plézir pou banna, mé le fèt de voir banna éré, i rann amoin éré. É mèrsi ankor pou sa. Dakor. É sa, sé le kèr ki koz. Sé le kèr ki koz, la, vréman. D'ailleurs, le promié morso i apèl Koz mon le kèr, oh. Batman. Batman le kèr. Batman le kèr. Non, Koz mon le kèr, sa doi èt Clara ou in trik konmsa, sa, non, in afèr konmsa, sa. Ah oui, mé nou profit pou salué tout le bann zartis rényoné. Voilà, exactement, exactement. Koz mon le kèr. Non, moin sé Batman le kèr. Batman mon kèr. Oui, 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 oui. Non, mé an fèt, pou la ti istoir, pou la ti istoir, il faut dire à David, hein, qu'il y a à peu près 2 ou 3 semaines de cela, quand le clip est arrivé chez nous, un petit peu plus, je peux dire, presque un mois de cela, le clip est arrivé chez nous. Donc, quand le clip est arrivé, ben, il fallait faire un montage pour mettre les bons codecs pour pouvoir diffuser à la télé. Comme d'habitude. Et le jour-là, mi koné pa kosa la arivé, ma la fé sa très rapidement. Donc, du coup, ma la anvoyé. Et donc, il est passé pendant 2 jours à la télé, chez nous, sur Kanal Austral, avec que l'image et sans le son. Ah ouais. Oui. Donc, mi té tèlman dézolé ke tout de suite, ma la refé vitman, ma la remèt tout de suite le clip. Et donc, c'est pour ça que maintenant, on a la faveur de voir ce morceau-là avec le son. Avec le son. Et d'ailleurs, la semaine dernière, c'était le coup de cœur de la semaine aussi chez nous, sur Kanal Austral. En tout cas, nou remèrsi aou pou ce morceau-là aussi. Mé sé moin i remèrsi azot é mi remèrsi osi tout le moun. É d'ailleurs, mi remèrsi osi Jean-Claude Vincent ke la pa pu venir parske, voilà, konm in ka, on va dire in ka kontak, donk, konm nou lé a Kanal Austral isi, bin, nou fé atansion. Ma u lokazion de fé ali in ti koukou talèr, salut Jean-Claude Vincent, mèrsi ankor a Juliano osi, Pédaz, ke la akonpagn anou, bann dalon Métropole é bann dalon La Réunion osi. Mi souèt tout le moun, vréman tout le moun, in trè bone ané 2022, an éspéran ki aport azot tout sak zot la bezoin. Dakor. Mèrsi David. Mèrsi azot. Hein, nou va finir tout de suite avèk ce clip-là. Mèrsi Julie. Mèrsi. Hein, d'avoir participé avèk moin, d'avoir pris la place du milieu. Hein, parske ou koné, na l'empire du milieu, mé la, isi, Julie, cet après-midi, navé la place du milieu. Le trône. N'est-ce pas ? C'est ça, hein ? Le trône. Merci David. Merci beaucoup, merci beaucoup. Julie, un petit mot pour la fin, peut-être ? Ben, ce fut un plaisir de partager ces moments avec vous, hein, artistes, que vous êtes loin ou que vous êtes ici. Ben, en tout cas, c'est toujours un plaisir pour nous de vous accueillir sur notre plateau. Et David, ben, mi tenais aussi à rendre aou hommage aussi, à remercier aou pour tout ce qu'ou fé, hein, pour nos artistes locaux. Pas facile, mais bon. Et vraiment, ben, en discutant avec vous, ben, l'a toujours été, mais là, aujourd'hui encore, cette année, ben, mi di aou, ou lé une très belle personne. Merci beaucoup. Donc, ben, continue comme ça, ne change rien. Et mi fé aou un gros bisou avec Divine aussi, Merci. par la même occasion. Gros bisous à zot deux. Voilà. Gros bisous, ti madam, et un gros bisou à tout le monde et bonne année encore. Et on vous aime. Et une bonne année 2022 qui nous attend à travers la musique, David. Oui, voilà, très bonne année. À travers la cuisine sur Kanal Austral, Tout à fait. Et à travers la culture avec toutes les personnes qui... La culture et tout ce qui, voilà, tout ce qui va entourer. Merci beaucoup. Voilà. Merci azot et encore une fois, bonne année. Voilà, merci beaucoup. Nou lété dan l'émission Parole d'artiste, avec tous ces artistes qui font la télévision et qui font aussi la musique de La Réunion. Merci beaucoup. Et nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste. ke sé la réalité. Dépi ma avèk ou, néna zafèr la sanzé. Eh, mi koné bien k'ou lé pa parfé, mé èk ou tousèl fanm avèk ki m'anvi fé mon vi. Parfoi kan mi pansé, mi réaliz ke sé la réalité. Dépi ma avèk ou, néna zafèr la sanzé. Eh, mi koné bien k'ou lé pa parfé, mé èk ou tousèl fanm avèk ki m'anvi fé mon vi. Batman mon kèr la rézoné. Ou fé mazine amoin, moin lé amouré. Ou tousèl i fé dans mon kèr. Ou tousèl i gingn fé mon bonèr. Batman mon kèr la rézoné. Ou fé mazine amoin, moin lé amouré. Ou tousèl i fé dans mon kèr. Ou tousèl i gingn fé mon bonèr. Mèm domoun i koz, nou va kontinié, zamé n'abandoné. Na sirmonté, ansanm nou va arivé. Eh, tout sa bann bon moman nou la pasé. Dan tanpèt, loraz, tousala nou la sirmonté. Mèm domoun i koz, nou va kontinié, zamé n'abandoné. Na sirmonté, ansanm nou va arivé. Alon fé sèrman gaté pou nou afronté. Ant nou la poin sekré, konmsa nou va avansé. Batman mon kèr la rézoné. Ou fé mazine amoin, moin lé amouré. Ou tousèl i fé dans mon kèr. Ou tousèl i gingn fé mon bonèr. Batman mon kèr la rézoné. Ou fé mazine amoin, moin lé amouré. Ou tousèl i fé dans mon kèr. Ou tousèl i gingn fé mon bonèr. Batman mon kèr la rézoné. Ou fé mazine amoin, moin lé amouré. Ou tousèl i fé dans mon kèr. Ou tousèl i gingn fé mon bonèr. Batman mon kèr la rézoné. Ou fé mazine amoin, moin lé amouré. Ou tousèl i fé dans mon kèr.